Амузеи анапхгара ашкол хәыҷқәа ирыдырныҳәалеит иааигәахо Аиааира ду амш 74 шықәса ахыҵра. Анаҩс Аԥсны аус зуа аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол алахәыла ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәеит аибашьра аҭоурых, уи азы аҵаҩцәа ирҭиуаз азҵаарақәа рҭак ҟаҵан. Убасгьы иахьатәи амш гәаларшәагас рхаҿы иаанхарц азы ҳамҭас Гьаргь ицаха рырҭеит. Ҳара ҳашкол аҿы дааит азавуч, иҳалҳәеит абас ааԥхьара шҳамоу абри амузеи ахь. Саргьы даараӡа сгәы иахәеит, избанзар интерес сзаҵоуп абри аибашьра иазку, исыԥхьаӡоит, идырлатәуп убри аибашьра ишыҟаз. Сара игәныскылеит, избаз исаҳазгьы даара исгәаԥхеит. Ҳара ҳашкол анапхгара иҳарҳәеит ҳара абрахь ҳаартә еиԥш, нас ҳара ҳгәырӷьаҵәа ҳааит. Ҳара ҳкәашоит, нас ажәеинраалақәагь ҳҳәоит. Анаҩс ашкол хәыҷқәа иддырбеит адокументалтә фильм «Санчара аԥсра ашьҭахь» ҳәа хыс измаз. Ари афильм азкуп Санчаратәи аиҩхааҿы 1152 шықәсазы фырхаҵарыла иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Иаԥҵоуп иара амузеи алшарақәа рыла. Ари аус хацдыркит Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аминистрра рҿы иаҵанакуа ауаажәларратә шәарҭадара анапхгара. Даарагьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари аус хацыркны арахь иахьҳазааргаз азыҳәан. Агәаанагара ҳамоуп ҳара ахәыҷқәа, аҿар изызҳауа ирыдаҳгалап ҳәа ҳҭоурых абзиабара, ҳҭоурых аилкаара, аҭҵаара, уи хықәкыс иҳамоуп ҳара ҳмузеи аусураҿы. Аҟәа ақалақь аԥшьбатәи, афбатәи абжьаратә школқәеи алицеи-интернати ирҭоу аҵаҩцәа алахәын арра-патриотизм иазку аусмҩаԥгатә. Ашкол хәыҷқәа аиааира иадҳәаланы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа, акәашарақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра сынтәа раԥхьаӡа акәны еиҿаҳкааит абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә. Убри аҟны амузеи анапхгара адгылара ҳарҭеит. Хықәкыс иамоу абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә ахәыҷқәа ргәалашәараҿы иаанхароуп Аиааира ду амш. Аҵыхәтәаны ашкол хәыҷқәа амузеи аҩныҵҟа аныҟәарақәа рзеиҿкаан, ирзеиҭаҳәан аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рҭоурых. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.